I fer mwan en tre gran plezir pour zwenn ou pour nou bann nouvel sport pour ozordi, Sanmdi le 17 Fevriye. Parey labitid, nou vwar aktyalite sportif lokal avan e nou konmans avek squash. Sa lasosyasyon in konfirmen ki pou annan zis trwa konpetisyon lo zot kalandriye sa lannen. Sa i akoz zot anvizaze fer serten travay renovasyon mazer lo zot venue Mont Fleuri. Me menm sa, squash pou osi ganny reprezante dan Zwe Commonwealth ki pou fer Gold Coast, Lostrali, pli tar sa lannen. Plis detay dan sa reportaz Jefferson Kilendo. 17 an pase, sa fasilite squash ki nou vwar isi ti bokou pli an ord ki i ete la konmela. Byensir, bokou parti sa batiman kot squash i ganny pratike in ganny andomaze e menm bann lekipman in vye. Zisteman, Lasosyasyon Squash Sesel pe konmans demars pour fer en renovasyon mazer lo sa fasilite ki sitiye Mont Fleuri. Me pour zot kapab antreprann sa travay, i neseser anmenn serten sanzman dan zot kalandriye konpetisyon pour lannen 2018. Status nou court, son kalite dibwa and all la pe konmans ganny abimen. Nou'n tonm dakor, komite, ki sa lannen nou fer zis trwa major konpetisyon. Sa lezot trwa, nou pa pou fer li sa lannen, selman nou'n koz avek bann sponsor, e zot in dakor pour anvoy li konmsi lannen prosenn nou a fer. Rezon akoz nou fer sa, se nou anvi met plis focus lo pour nou raise fund sa lannen, otan ki posib, pour nou kapab ranplas nou court, the court itself, sa dibwa ater, apre en pe roof. Akoz ki problenm pe gannyen la, se lapli tonbe, i koule, apre i tonm lo dibwa, e dibwa eventually i pouri. Bon. So, bann sponsor in dakor ki nou fer sa sa lannen. E tou bann manm, basically, ki zwe squash, zot dir ok, akoz zot war zot menm pour dir the quality of the floor is not good. E sa i hazard, akoz ou kapab tonbe, may dan dibwa and all that. Me kan menm dimoun ki spesyalize dan laying dibwa, konmsi court. So, nou'n ganny kotasyon, de kotasyon from supplier in South Africa. E la ki nou ganny kotasyon, prezan nou pe fer nou project paper of konbyen i koute, et cetera, et cetera. And from there, probableman nou a servi en konpannyen konstriksyon lokalman pour sey advise nou, konnen, lo si i bon ouswa pa bon, soz koumsa. So, nou deza annan en pe fund pour sa, ki nou'n anmase pandan sa dernyen 2 an. So, be selman i mank nou en bon pe ankor. So, it will be the sponsor, epi everybody who's willing to give us some funds is more welcome pour nou kapab. Konpetisyon squash pou demare an Mars, kot pou annan Vijay Curtain Raiser, an Zen, tournwa Eden Island, e trwazyenm e dernyen konpetisyon pour tournwa Bravo. An mwayenn, lasosyasyon ti pe organiz sis konpetisyon par an. So, nou pe mazin sa trwa, prensipalman. Apre, alongside sa, nou pe organize pour annan en lig ki pour lannen antye. Meaning, i konmans an Mars, bann zwer i vini zwe. And then eventually December, nou fer bann prize giving. Nou konnen lekel ki'n pli improve, ki'n byen, konnen, throughout the year. So basically, nou annan trwa main tournament, apre nou pe organiz the league also. Si nou ganny ase fund, nou pou go ahead with the project tar sa lannen. Si nou pa ganny ase fund, petet nou pou fer en sort of a quick fix, ziska petet lannen prosenn. Akoz i kout nou ase bon pe larzan pour nou kapab ganny sa bann plans pour mete, akoz i pa bann senp dibwa, i kout ase ser. So, yeah, nou pe plan pour nou kapab fer li third quarter of this year. Otherwise, nou pou bezwen fer quick fix and then next year, kontinyen anmas larzan pour. Malgre ki trwa lezot konpetisyon in ganny retire lo kalandriye Lasosyasyon Squash, zot in dir ki bann sponsor pe ede avek sa proze renovasyon. I annan bann sponsor ki pa pe sponsor pour konpetisyon, basically ki sipoze pe inject en pe fund tou. Wi, wi, akoz zot in deside, dir, ok, si zot pa pou fer tournament, me selman definitivman zot pou servi the fund ki pou sa, ki ti pou fer tournament, they will put it in the project this year. Definitivman, wi. Zot in fini konnen ki pe ale, atlet ki pe reprezant Squash Sesel? Commonwealth, sa vwayaz nou'n ganny plas pour zis en partisipan. E sa en partisipan, male partisipan, Klaus, definitivman pe ale. So, yeah, i annan en pe preparasyon ki nou pe fer. Se organize pour li al en training camp for a week, en keksoz koumsa La Réunion, avek, of course, bann zwer squash La Réunion, ki en pe pli o nivo ki nou. Yeah, so, zis li ki pe ale. Malere nou pa'n kapab met en squash madanm. Antretan, Lasosyasyon Squash Sesel in dir ki napa nanryen konkret konsernan demars pour fer en fasilite squash lo Praslin, malgre i annan lentere pour anmenn sa sports lo sa zil. E pour lemoman, i pa paret ki sa lannen sa lasosyasyon pou vwar li difisil pour rekrit bann zenn pour pratik sa sports akoz en problenm mank lantrener. As far as lasosyasyon i konsernen squash, fransman, nou pa ankor tann nanryen konkret lo la. I annan koze ki pou annan squash court Praslin, which pour mwan, it would be a good thing, konmsi kapab zwe squash weekend Praslin, why not? Me selman, i pa ankor en keksoz ki konkretiz, konmsi, pour dir, menm NSC pa ankor dir nou nanryen. So, letan keksoz i konkretize, then nou kapab get it, how we will address the court Praslin, basically. Ok. E nou konnen over the years, in annan en pe issue pour ganny en pe bann zenn pour pratik squash. Petet lannen 2018, eski ou krwar i sa lannen kot zot kapab fer rekrit bann zenn pour anmenn zot dan squash? I annan en bon pe zenn ki vini, zot konmanse, zot zwe, me apre, zot annan bann defi osi. Ok, letid i enn, ki nou tou, letan nou konmans fer sport, a en moman donnen nou bezwen deside nou kontinyen fer sport ouswa nou fer nou letid. Lot constraint se lekipman. I mean, the cost of lekipman i ase ser. Menm si nou kapab dir ki SNOC i ed nou avek bann lekipman en pe, an term raket, boul and all and all. Me selman, marmay i vini, zot dekouraze osi akoz lefe ki napa en dedicated coach ki la pour asiste zot letan i vini. So, nou fer en pe coaching, en pe, me selman i pa en keksoz ki nou fer, like, full time. So, si ti annan en coach la, ti kapab fer en development program pour bann marmay ki vini. Zot ti a war, akoz i annan kantite squash competition alantour, i annan Mauritian Open, i annan La Réunion, i annan menm nivo Lafrik. Me selman pour kapab al sa bann konpetisyon, definitely you need a coach to train you. E ki nou napa ziska prezan. Nou al lo laplenn aprezan. Dan foutbol, lekip Bel Air in dir ki 2018 zot pe vin tou pour zwe dan Lig Dezyenm Divizyon lannen prosenn. Sa lekip Trwazyenm Divizyon depi lannen komanse in ganny servis ansyen lantrener lekip Sesel, Ralph Jean-Louis, zonm kle deryer sikse lekip nasyonal dan Zwe de Zil ki ti fer isi an 2011. Santer in deza sante, dan lakour, touzour dan lakour, napa landrwa pli gou si pa dan lakour. Annefe, i en pti pe dan sa lespri ki lantrener Ralph Jean-Louis, alyas Tchapout, in zwenn lekip foutbol Bel Air ki pe zwe dan Lig Trwazyenm Divizyon. Fer mon prop lantrepriz pour mwan menm. Mon krwar apre tou sa leksperyans ki mon'n al anmase partou konman zwer, konman coach, mon krwar mon deside fer keksoz pour mwan menm. Se pa pour mwan, me se pour en distrik ki mon'n kontan, ki mannyer mon'n ganny nurture, grandi, e pour mwan sorti, vin en zwer, en coach parey, mon krwar mon deserve retourn back e donn Bel Air en keksoz baze lo mon laprantisaz. Pour lantouraz Bel Air, zot krwar ki larive enn zot zanfan Bel Air, Ralph Jean-Louis, in deza konmans anmenn keksoz pour lekip. Nou'n fini war ki Ralph in anmenn fini an. Nou abitye pe train ek wit zwer, nef zwer, 10 zwer. Ozordi nou pe train ek 29 zwer. In fini montre ou ki progre Ralph in anmennen. Zis bannla in tann Ralph, konmsi nou war turnout i vreman kalib, e Ralph en boug disiplinen, byen normal, i toulezour i koz ek bann marmay, i fer sir training i annan en ler, finisyon i annan en ler, ler game i annan en ler. Ralph vreman zis sa disiplin ki i mete, tou marmay, mon war tou bann zenn, zenn marmay pe ekoute, mon war zot pe turn up normal. Pour sa ansyen lantrener lekip Sesel ki an 2011 ti fer sikse avek foutbol Sesel, kot premye fwa dan listwar Zwe de Zil, Sesel i ranport en meday lor. Ralph Jean-Louis in reste lo bann prensip solid e for ki'n toultan fer li konn sikse. Disiplin, in toultan dir i lakle progre. Son travay avek lekip Bel Air i pou baz en pti pe lo labaz dan foutbol. Apre tou, se sa ki enportan si ou anvi devlop en lekip oubyen fer bann zenn zot menm kontan sa spor. Bon, se senpleman pour mon kapab pas sa ledikasyon osi. Se nou pe mank sa labaz teknik. Mon pa vwar kote nou bann marmay pe ganny labaz teknik. E mon dir, why not pran en group zenn, konmans teknikman, montre zot byen labaz foutbol, ki mon swete demen apre en 10 an, kantmenm, nou kapab ganny en zwer ki omwen sorti pour al en kou kantmenm semi-profesyonnel, mon dir. Pandan son letan konman en lantrener, Ralph Jean-Louis in osi konn plizyer sikse avek lekip Saint Michel. I krwar ki lekip Bel Air i annan potansyel pour devlope, donn en meyer de zot menm, met zot target premye e travay ver sa lobzektif avek en bon perfeksyonnman e touzour dir ki si ou annan tou, ou kapab fer bann bon rezilta. Be Bel Air, nou lobzektif i ferm, nou anvi pli vit ki nou kapab sorti dan trwazyenm divizyon, mont dan segonn divizyon pour nou et pli konpetitif, esey ganny bann zwer pli kapab, e menm pa pli kapab, me sa bann ki la, se vwar progre e devlopman, e anmenmtan avek si nou ganny en pe zwer pli o nivo ankor pour fer Bel Air vin sa lekip successful ki letan mon ti kite i ti ete. Nou lapros se nou vini, nou vin fer byen, e nou pa anvi nou reste dan trwazyenm divizyon, nou anvi bouz en pti gin pli devan. E ki bann marmay, enn de bann zenn marmay ki Ralph, mwan, Ralph in anmennen la, e marmay in vini, e nou bann zwer ki deza la. Mon krwar nou pou fer byen, ek training ki Ralph pe donnen, nou asire nou pou al byen. Ziska prezan nou pe al byen. Lantrennman lekip Bel Air an se moman i trwa fwa par semenn, e la lantrener Jean-Louis in konsantre lo bokou bann repetisyon, bann pti legzersis ki gou me ki annan rezilta ek lefe lo lekip, laspe kondisyon fizik, annan plis letan avek foutbol, pli tar pou bezwen bann moman pour esey met lekip ansanm pour kapab perform konman en lekip, vedir travay la pour perfeksyonnman en meyer lekip. Sirman en kantite travay, me sa se mon challenge ki mon'n pran. E mwan mon kontan fer foutbol, e pour mwan eksplike, montre marmay fer foutbol, se en plezir e mon krwar se mon pasyon. OK, ale, nou stop. Nou stretch tou dimoun. Tir nou byen lazanm anba, sirtou sa group ki'n vin laba en pe dernyen la. Stretch nou byen. Pour lantouraz Bel Air, zot krwar ki lantrener Ralph Jean-Louis in anmenn son kontribisyon. Aprezan zot krwar ki lezot zabitan dan distrik Bel Air i kapab anmenn zot soutyen anver lekip ki pe mazin pli lwen ki trwazyenm divizyon. Mon pe dir tou dimoun Bel Air, se sa ki nou'n asize, nou'n koze nou de Ralph. E nou sorti Bel Air, nou'n lekol ansanm, tou letan nou'n zanmi ansanm, nou'n mars ansanm. Annou relev nou tim e nou pe lans lapel pour tou zabitan Bel Air, menm vye konman zenn, ki kapab ed Bel Air, ed sa foutbol, nou apros nou, donn nou en ed, nou pa bezwen bokou, en 50 roupi, zot donnen, nou al lo nou kont, nou pas par NSC, tou keksoz nou fer anliny, nou met lo nou kont. Se pour ed lazenes, pour tir zot dan bann lafyans kot annan, zis anmenn zot laplenn, la ki nou le. E se avek tenis ki mon termin Nouvel Sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e zwenn nou ankor demen pour plis aktyalite sportif.